Аа-дьуо устар сүүрүктээх Амма эбэ кытылыгар олохсуйан олорор Уус Амма нэһилиэгин Айтал норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин аатыттан үтүө күн буоллун! Төрүт өйдөбүллэрбит, бигэ тирэхпит, улуустааҕы куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар культурологическай ааҕыыга сахалыы куттаах-сүрдээх, тыллаах-өстөөх, өйдөөх-санаалаах, айылгылаах, уйулҕалаах оҕо эрэ улахан омуктар саба бүрүүкүүр сабыдыалларыгар туруулаһыаҕа диэн бэргэн этиигэ санаабытын үллэстэбит. Үйэ сайдан истэҕин аайы оҕо тулалыыр эйгэттэн, алтыһар дьонуттан сүрдээх элбэх араас өрүттээх информацияны ылар. Тастан киирэр информация, телевидение, интернет ситимэ оҕо уйулҕатын алдьатыахтарын, кутун-сүрүн ыһыахтарын сөп. Билиҥҥи кэмҥэ оҕону хайдах иитэбит диэн Үгүс дьон иннигэр боппуруос турар. Элбэх киһи бу боппуруоска мунчаарар, эппиэт көрдүүр. Ордук эдэр ыаллар оҕолорун хара маҥнайгыттан сахалыы саҥара үөрэппэккэ, нууччалыы кэпсэтэннэр оҕолорун буккуйан иитэллэр. Арыт оҕобут төрөөбүт тылын билбэт буоллаҕына, нуучча, атын омук тылын ордук чэпчэкитик билэр буолуоҕа диэн төрүт алҕас санаа төрөппүттэргэ баар буолар. Төрөппүттэр оҕону ордук кичэйэн тылланарын кытта сахалыы саҥарарга, кэпсэтэргэ үөрэтиэхтээхтэр. Баай историялаах, дириҥ ис хоһоонноох саха норуота атын омуктарга булкуһан сүтэн хаалбатын туһугар тугу гынабыт, туохтан саҕалаан үлэни, иитиини ыытабыт диэн ыйытыылар билигин сытыытык тураллар. Билиҥҥи ыччат чуолаан, оскуола саастаах оҕо тас эйгэ атын омук сабыдыалын төбөҥнүк ылынар. Сахалыы тылынан бэйэтин санаатын сааһылаан этэр оҕо ахсааннаах буолан эрэр. Тоҕо оннукка тиийдибит диэн салгыы омук быһыытынан ханнык иитии суолун тобулан, оҕолорбут омук быһыытынан сүтэн хаалбакка оҕолорбутун бэлэмниибитий? Оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиини күүһүрдүөххэ диэн этиилэр сыл аайы элбээн иһэллэр. Хаһан баҕарар норуот үөрэҕириитэ этэринэн оҕо аан бастаан олоҕу төрөппүттэриттэн ылар. Хас биирдии дьиэ кэргэн туспа олоххо көрүүлээх, ону тугу чорботон, туохха туһаайан, хайдах иитэриттэн оҕо инникитэ улахан тутулуктаах. Биһиги төрөппүттэр хайдах кэпсэтэрбит, хайдах тутта-хапта сылдьарбытын оҕо көрө сылдьан, онтон үөрэнэр үтүктэр. Былыргы саха киһитэ барыны барытын сатыыр үлэһит, айылҕалыын ыкса сибээстээх итэҕэллээх, баай культуралаах. Саха улуу дьоно ол ыраах кэмнэргэ элбэҕи да билэн-көрөн, үөрэтэн хаалларбыттар эбит. Биһиги өбүгэлэрбит оҕо кыаҕын көрөн, салгыппакка, күүһүн өһүлбэккэ эрэ, батыһыннара сылдьан көрдөрөн, үтүгүннэрэн оҥоттороллоро, үлэлэтэллэрэ. Оччоҕо оҕо бэйэтин баҕатынан баҕаран туран дьарыктанара. Бу ньыма оҕону киһи быһыытынан сайдарыгар толору кыах биэрэр. Былыр оҕону кэрэ айылҕа, дьон олоҕун үгүс үгэстэрэ, күннээҕи үлэ-хамнас иитэрэ. Ол оҕо аҕатын, уол оҕо аҕатын, кыыс, кыыс ийэтин кытта сылдьан иитиллэн үтүө дьон тахсаллара. Уолу уол курдук, кыыһы кыыс курдук тус-туспа үөрэтэн-такайан, кыра сааһыттан олоххо бэлэмнээһин саха олоҕор дириҥник иҥмит үгэс буолар. Уол оҕону иитиигэ ыал аҕа баһылыга оҕо аҕата сүрүн оруолу ылара мөккүөрэ суох. Оҕо аҕатын курдук буоларга талаһыыта, кинини үрдүктүк тутуута оҕо тулалыыр эйгэни ылыныытыгар сүҥкэн суолталаах. Саха оҕото хара маҥнайгыттан төрөөбүт буоруттан силистэнэн-мутуктанан иитилиннэҕинэ, кини үтүө үгэстэрин чахчы этигэр-хааныгар иҥэриннэҕинэ, амарах сүрэҕин, мындыр өйүн, уран тарбаҕын, удьуорун утумнаатаҕына эрэ саха омук быһыытынан чэчирии сайдар кэскиллээх. Хас биирдии учуутал, иитээччи саха оҕотун сахалыы сиэрдээх-майгылаах, киһилии киэптээх, омук быһыытынан ураты суоллаах-иистээх, олоххо толору бэлэмнээх буола улааталларыгар олук ууруохтаах. Оҕо дьиэҕэ иитиллиитигэр саамай улахан уонна суолталаах оруолу ийэ-аҕа сыһыаннаһыыта ылар. Кинилэр оҕолорун төһө да сөпкө ииттэбит дии санааталлар, бэйэ-бэйэлэрин сөпсөспөт буоллахтарына, сыыһа иитии ыытыллар да диэххэ сөп. Ийэлээх аҕа өйдөһөр, өйөһөр түбэлтэлэригэр бу ыал иллээх, бөҕө-таҕа буолар. Дьиэ кэргэнтэн саҕалаан сахалыы ыраастык саҥаран, үгэстэрин үгэстэрин тилиннэрэн, ону тутуһуннаран, билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн оҕолорбутун иитэрбит буоллар, кэлэр кэнчээри ыччаппыт эмиэ ону салҕаан баран иһиэ этэ. Түмүккэ. Билиҥҥи уустук үйэҕэ сахалыы куттаах-сүрдээх, тыллаах-өстөөх, өйдөөх-санаалаах, айылгылаах уйулҕалаах оҕону иитэн-үөрэтэн таһаарарга уһуйаан, оскуола, норуот айымньытын дьиэтэ, нэһилиэк дьаһалталара биир кэлим программа оҥостоннор ыкса сибээстээх үлэни ыытыахтарын, күүһүрдүөхтэрин наада. Идеология буккуспут кэмигэр бары биир санаанан, күннээҕинэн эрэ буолбакка, киэҥ далааһыннаах үлэлэр хас биирдии нэһилиэккэ ыытыллаллара буоллар. Төрөппүттэр ис сүрэхтэн ылынан, бэйэ бодолорун тардынан, билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ оҕолорун омук быһыытынан сүтэрбэт гына олохторун суолтатын, болҕомтолорун ууран, Саха норуотун үтүө үгэстэрин тутуһан, оҕолорун иитэллэрэ ирдэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Кистэл буолбатах, төрөппүттэр үксүбүт куйаар ситимигэр ылларан, оҕолорбутугар болҕомто уурбакка хаалабыт. Бастатан туран, ону суох оҥорон, оҕолорбутугар үтүө холобур буолуоҕуҥ, билиҥҥи билии-сайдыы, тимир үйэ ол эбэтэр компьютер, техника сыаналанар кэмигэр Аан дойду сайдыытын кыттыһыннаран туран, сахалыы сиэрбитин-майгыбытын, толкуйбутун, өйбүтүн-санаабытын, тылбытын, культурабытын, өбүгэ үгэстэрин илдьэ сылдьан, саҥа сахалары иитэн таһаарарга дьулуһуохтаахпыт. Болҕомтоҕут иһин махталбытын тиэрдэбит.